Igaraji sitshintshile sayenza likhitshi ngoba kungumgidi kaOza. Vision ethini? Umgidi siwuplene 18 years ukuba siyazi uba uza koluka, saplena satsho futhi into yoba yabona ke lo mgidi funeka siqiniseke futhi uba siwenza ngoJuni. Ii-event ezininzi ndiyayazi into yoba sometimes they take a year or 2 years. uLilith has been planning lo mgidi for 18 years. 18 years yonke. Surely izawuba meticulous and it's going to be to the T. Ngoku ndiyabona uba inkomo inkomo Sekhona ehapu. hayi ndiyakutsweba. Njengobona kuxhelwa apha akenzwa nto seyi-introduction. Inkomo zethu yi-introduction. Introduction. Sirhalela into yoba sixhele iinkomo ezimbini neegusha ezi+20 and siqinisekile zizawuba njalo. Inkomo kakuhle yimali Around 19,000. 19. Yes, each. Kusazawulandela umo Another more, another 19. Yes. sibambe phaa kuno Okay. 40 ke ngoku ne Sithi 38, ke ngoku 39. size kwigusha oomumuzana. Imali le be eyi-1. iMay 1, 2.5. So zingabi ke ngoku Ezisekho today 19. asoze kwenzeka ntoni apha yifestival i-delicious fest imgidi fest ithini into ndiyisela. Yes, Okay, how many pigs? Z3. Oink oink yimalini yona Ezi2 3.5 each. asikafiki nofika kwi-veg ndiyayiqonda phoba sesimise njengenyama. So i-amount yayo is around 100,000 and maybe nangaphezulu ke because zizinto esamane sithi iplan yethu sicinga uthenga kanga. Good morning, South Africa. Good morning. Welcome to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. Oh, first episode yemgidi mums. Yo, okondikhuza. Uplaniwe wona, uplan 18 years yonke plan. Bekukuhle yonke into inhle kakhulu. Inkomo zimbini. So ii-views zam ngale first episode ayandigxeki into kuhle shem upleniwe yonke into intle amabhongo wakhe wenzile usisi and nomushe naye wakwazi umbeka endaweni yakhe wamnika ispace sakhe wenza amabhongo wakhe wasibonisa amabhongo wakhe so hayi kuhle ndiyancoma. So nam zikhona ke into endizazithatha endizithandileyo apha kuyo as a prizibazana kulo nyaka nam ndizaba lizibazana. So zikhona into endizazithatha phaa endizibonileyo ezintle azenzileyo. Nkosi ngokubukela. Thank you so much for watching. Bye.